Lub xov tim haib ncig tsev. Ob leeg xwb ces nyav dlhau ces kiv tsis taus ne. Poj kiv tas kuv kiv tsis taus. Ces yuav hais hov no rua tod, ces le ncig hov pem roob. Tab hov tej puas tais kuv yaj txwv koj mab li lauj. Tsis muaj Hmoob tes kuv hais ntoom tes kuv thaij tsis tau rau mej saib ces mej lam saib li no xwb. Ib tug cab twm ho ib tug tseem tshwm tus ntoo rau kuv xob tais txwv koj mab na. Ntoo cov ncig tsev tev lawm ces hlais ib tsheb zaub mus pub twm na. Tab sis cov zaub no ces Hmoob tej twm tuaj no no hab ces tsis tshua mos li hab, ib qho taug los twm no no na. Ces lam xaiv cov ntsuab ntsuab ntsis no ib tsheb mus rau twm no. Thaum twg ces twb yog kuv taug, kuv cov ces kuv muaj tab kuv cov ces yog maum twm xwb na, nyob sau lav ces tus no ces kuv qiv tus niam ntxawm Suav hab tus ntxawm Suav tus tuaj hais xwb na. Ces kuv yuav hlais ib tsheb zaub mus rau noj hab, tus no ces puab tus es ces puab pub xwb na. Ces yuav hlais ib tsheb zaub rau tus twm no hab ne. Ces tau kuv tsheb zaub na. Tog tau dlaj no ces yog kuv khawb qos mus pub kuv cov npua. Ho no ces thauj me ntsis zaub mus rau tus twm no na. Kuv ces kuv tsis kob tsheb ces kuv thauj tsawg tsawg li no. Rov qab kuv mus saib kuv cov ntoo seb ib hais tau li cas na. Nyob zoo no ib hais ib cov ncig tsev ces tev na, tev tau, hais tau rau tug lug rua ntawm no na. Ua ib tug ces hle rua nrag hov lawm ces nyob nws nrag hov nrag ntej hov pum tus ntoo me nrag hov. Ho kuv tus txiv tsev ces nws tseem hais ib tug ua qab ne. Nws hais ib tug ua qab ces kuv txawm mus txev zaub twm ces kuv txev tau lug uas nws tus ntoo tsis tau lug txug tab sis ntawd tsis muaj koj mab tus ntoo khuab lawm ces kuv tsis nrug nws hais ces nws hais nws tsis tau lug txug. Ces ib niam txiv no hab na. Ho tus no ces kuv tus txiv tsev xuas tsheb hais nrag tuaj. Ho cov fab no ces yog nws xuas tsheb hais nrag tsev tuaj hab na. Ho tshuav cov lag tag vug, txev tau rua nrag tej no tab sis tsis tau kwv, cov tes me me ces xuas Hmoob kwv xwb. Cov ib niam txiv kws khwv khwv taag zaj taag zog no na. Ib ces vim tias tam tias nws yog tus hlub no ces muab hais lus ces ntshai ntev kawg nkaus tab sis hais me me na. Ib yuav tau ib nyuag xyoo ces kuv txiv xya nyuag poob lawm ho kuv niam ces nrug peb nyob tau muaj xya yim xyoo ces kuv niam poob hab na. Ces tshuav ob tug miv kwv nrug ib nyob hab. Kuv muaj plaub tug miv nyuas hab ces ib ntshai kuv ob tug miv kwv hab ib cov miv nyuas tsis tau noj ces ib tsis paub lus ntsug lus ua lag luam ces ib khwv liaj khwv teb xwb ces ib khwv kawg nkaus na. Ib khwv kawg nkaus es cov niam tsev viv ncaus txhua leej txhua tug pum ib ob niam txiv no ces caum caum ib na. Caum ib seb kuv ua tau lub tsev no zoo li cas ces kuv thaij mej suav dlawg tau saib os. Lub tsev no ces Yog ua tsev liaj tsev teb xwb tab sis yuav ua ib nyuag lub, yuav nyob txhua lub sij hawm no ces ib txhia li npaj npaj xyoob npaj ntoo no na. Ces sib ntsib dlua.